30 artis perempuan Indonesia keturunan Batak. 1. Bella Safira. Bella Safira Veronica Simanjuntak adalah seorang model, pemeran, dan penyanyi Indonesia keturunan Batak. Ia memulai karirnya dari dunia modeling dengan menjadi finalis pada pemilihan Gadis Sampul tahun 1988. 2. Astrid Tiar. Pemilik nama Astrid Tiar Yosefen Panjaitan ini juga merupakan wanita keturunan Batak. Astrid Tiar juga menikah dengan seorang dokter keturunan Batak yang bernama Gerard Rinaldi Situmorang. 3. Acha Sinaga. Acha Sinaga juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Artis yang memiliki nama lengkap Maria Dier Asahinta Sinaga ini mendapat darah Batak dari kedua orang tuanya. 4. Yasmin Wildblood. Memiliki wajah yang cenderung bule, tak membuat Yasmin menyamarkan identitas keluarganya yang ternyata memiliki ibu bermarga Siregar yang merupakan darah Batak. 5. Marissa Nasution. Marissa Nasution merupakan artis campuran Jerman dan Batak. Ayahnya bernama Hubert Leufke merupakan keturunan Jerman, sedangkan ibunya yang bernama Sri Revita Nasution adalah wanita keturunan Batak. 6. Meisya Siregar. Artis yang memiliki nama lengkap Meisya Najelina Siregar ini juga merupakan artis keturunan Batak. Ia memulai karirnya dari dunia modeling dengan meraih penghargaan juara berbakat Top Guest majalah Aneka Yes. 7. Nadia Hutagalung. Nadia Hutagalung adalah salah satu artis berdarah campuran Australia dan Batak. Ia mendapatkan darah Batak dari ayahnya yang bernama Ricky Hutagalung, sedangkan ibunya berasal dari Australia. 8. Raline Shah. Raline Shah juga merupakan salah satu artis Indonesia berdarah Batak. Raline Shah mewarisi darah Batak dari kakek buyutnya. Ayahnya yang bernama Rahmat Shah merupakan salah satu tokoh terpandang di kota Medan. 9. Yunita Siregar. Nama Yunita Siregar mungkin tak asing lagi di dunia hiburan tanah air. Ia merupakan aktris dan model berdarah Batak. Ia mengawali karirnya lewat ajang Go Girl Teen Magazine tahun 2010. 10. Risti Tagor. Risti Tagor terlahir dari seorang ayah berdarah Batak yang bernama Johan Tagor Harahap. Artis cantik ini dikenal dengan kepribadiannya yang calm dan manis. 11. Olivia Jensen. Olivia Lubis Jensen lahir di Denmark. Ia merupakan anak dari pasangan Benny Jensen asal Denmark dan Viverina Lubis yang berdarah Mandailing Batak. 12. Feby Febiola. Feby Febiola juga merupakan salah satu artis berdarah Batak. Ia mewariskan darah Batak dari sang ibu yang bernama Susi Sitanggang. 13. Fatin Sidkia Lubis. Nama Fatin Sidkia Lubis mulai dikenal publik lewat penampilannya di ajang pencarian bakat X Factor Indonesia dan keluar sebagai juara. Ternyata Fatin memiliki darah keturunan Batak dari sang ayah yang bernama Bahari Lubis. 14. Atika Hasiholan. Atika Hasiholan mengawali karir dengan menjadi model majalah Kawanku tahun 1995. Atika Hasiholan memiliki darah Batak dari sang ibu yang bernama Ratna Sarumpaet. 15. Soraya Larasati. Soraya Larasati adalah seorang model dan pemeran keturunan Batak dan Tionghoa. Ia memulai karirnya dari dunia modeling dengan menjadi finalis pada pemilihan Gadis Sampul tahun 2001. 16. Melanie Ricardo. Melanie Ricardo memiliki darah Batak yang kental lantaran kedua orang tuanya berdarah Batak, yakni Ricardo Siahaan dan Sylvia Herawati Boru Pardede. 17. Citra Kirana. Meski lahir di Bogor dan memiliki darah Sunda dari sang ibu, ternyata Citra Kirana juga memiliki keturunan Batak dari sang ayah yang bernama Iwan Siregar. 18. Tia Ivanka. Tia Ivanka juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Artia Dewi Siregar atau yang lebih dikenal dengan nama Tia Ivanka, lahir di Medan, Sumatera Utara pada 8 September 1978. 19. Gisela Anastasia.
Siapa sangka artis cantik Gisela Anastasia ternyata merupakan keturunan Batak. Mantan istri Gading Martin itu mewarisi darah Batak dari ibunya yang bernama Rita Marbun. 20. Marsha Arwan. Marsha Arwan juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Darah Batak ia dapatkan dari sang ibu yang bernama Lisa Tambunan, yang merupakan keturunan Batak asli. 21. Anita Hara. Mengawali karir dari dunia model, siapa sangka presenter olahraga ini lahir dengan nama Anita Hara Hutapea. Anita Hara mewariskan darah Batak dari kedua orang tuanya. 22. Elma Tiana. Elma Tiana juga merupakan salah satu artis berdarah Batak. Artis cantik ini merupakan putri kandung dari artis senior Wati Siregar. 23. Titi DJ. Meski lahir di Jakarta, siapa sangka penyanyi top Indonesia Titi DJ ternyata memiliki darah Batak yang diwariskan dari ibunya yang bernama Yeni Veronica Simanjuntak. 24. Tia Ariestia. Artis cantik Tia Ariestia juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Ia mewariskan darah Batak dari sang ibu yang bernama Boru Hasibuan. 25. Natalie Sarah. Natalie Sarah mewarisi darah Batak dari sang ayah yang bernama Kafson Sianipar. Bukan hanya berdarah Batak, ia juga mewariskan darah Sunda dari sang ibu. 26. Ana Pinem. Ana Pinem lahir di Kabupaten Karo, Sumatera Utara. Ia merupakan anak kelima dari 6 bersaudara. Ia mewariskan darah Batak dari kedua orang tuanya. 27. Michelle Judith. Michelle Judith juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Artis yang mengawali karirnya melalui ajang Miss Celebrity pada tahun 2009 ini, lahir di Medan, Sumatera Utara pada 20 Januari 1995. 28. Lulu Tobing. Artis yang memiliki nama lengkap Lulu Luciana Tobing ini juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. 29. Marcella Zalianty. Marcella Zalianty juga termasuk dalam daftar artis keturunan Batak. Ia merupakan putri dari artis senior Tetilis Indriati serta kakak dari artis Olivia Zalianty. 30. Prisia Nasution. Prisia Wulansari Nasution atau yang lebih dikenal dengan nama Prisia Nasution juga merupakan salah satu artis berdarah Batak. Ia mewariskan darah Batak dari sang ayah yang bernama Robert Nasution. 31. Anissa Pohan. Anissa Pohan juga merupakan salah satu artis keturunan Batak. Ia mewariskan darah Batak dari sang ayah yang bernama Aulia Pohan. 32. Ike Nurjana. Terlahir dengan nama Hartini R.P. Nurjana, pelantun lagu Terlena itu merupakan keturunan Batak dari sang ayah, Abdul Pihar Tanjung.